Peter kanti ngaye noma Tata. apha exolweni ndihlala kwa-110920 Butpeter. indlu yam. Butpeter usibizile and usibiza unengxaki serious. Ndinengxaki eserious tata, ndinomntana wam o-disable owatshayiswa imoto. Okay. Naw ngenxa bani mna ndandifunyenwe si-stroke ndathatha Yes. unyana wam wesithathu kubantwana bam ongubrother walo mntana uba mfana wam ndiyakucela since ndigula ngoba mna impilo andiyazi uba izandibeka ndawuni na, hleze ndilandele umamakho ngenxa yoba umamakho bendimthanda ndisuke ndiyife nam. So ndicela uba undijongele abantwana bam sihambe kunye kwindawo esihamba kuzo. Siyenzile ke sobabini loo nto, ndarenoveyitha umzi wam, izinto zithuthwa nguye, ndathenga ibhaki, izinto zithuthwa nguye, yonke le nto yenziwa nguye, ndathenga iodi, yonke le nto yenziwa nguye. Sikuhambe ixesha kwafumanisa uba umfazi wakhe ndimthengele izinto zodekoreyitha. Nto ayenzileyo lo mfana wayithenga i-BM for umfazi wakhe. So ingqondo yakho exesha uthenga izinto ezi uhamba naye kuba makazazi imali apho zikhoyo, and at the same time wena uzama ugcina le mali uba ndayinoba ihlale phaa ilanti ke makubekho izinto zithengwe zibe lapha nikwazi uphinda niyikhulise. Ayiyo le ndiyifixedileyo loo mali, imali ephume kuqala. Imali ephume I think iphaa kwi-3 million ephumileyo, kuye kwaphuma in total yayimalini le mali ngathi yayi-7 million. yayi-7 million. So kwaqala kwaphuma i-3 million. 3 million Kwi-3 million wathenga ezinto. ndathenga ezinto. Yena ndathi kuye makathenge ii-avansa zibe mbini for be-transport for abantwana besikolo enze imali apha endlini. Yeah. Singakwazi uya kulaa 4 meter. Yeah. Akayenzanga loo nto, uye wathenga i-Z4 Yo. ibhayisekile, mfana ibhayisekile laa nto ikhwela abantu ababini. Xa ndimbuzayo wathi no, uyifumene i-trip le Z4. Ndithi emfo kwabawo mani kodwa noko bhatyaziwe kodwa kakunani, so uyithengile. Wathi hayi tata ndenza la matye ndizawukhupha imali ezimoto uzifunayo ngoku msinyane. Ndathi ke mna kulungile, ndajonga loo nto yakhe, ndabe ndihamba ngebhaki yam ndisebenzisa nale odi yam naye sisebenzisa ezi moto. Kuhambe ixesha ndihleli naye lo mntana ehamba ke ngoku nge-Z4 yakhe, umkakhe unemoto yakhe nam ndineyam. Kwaduka le BM yomkakhe andayibuzi biyephi na, kwahambeka konakala le odi yam. Ndizoyibona mna ilayishwa phofu ndiphaa endleleni, ndayibona ilayishwa kwi-breakdown. Andikwazanga mbuza uba ndisahlala naye asifani apha endlini ngoba sibe nento engavaniyo xa ndibona imali yam ingekho ebhenki. Yabe ihamba le odi ihamba ne-breakdown kunanamhlanje andikayiboni. Zange iphinde ibonakale, akho nto andixelela yona. Emveni koko yayi-Z4 yakhe nayo idukile, yayibhaki yam nayo yona ibhaki yona kuthiwa yi-quatri. Ibekwe ematyeni, abantwana bamkhona umntana wam ufunda ugrade 10 oyibonayo ibhaki yakwabo nantsi ibhaki yasekhaya, but ixhonywe ematyeni. Andiyazi uba kwenzeka ntoni kuyo, akukho nto ayixelela mna. Naye uhamba ngenyawo akanamoto phaa, uhleli phaa. Into ayenzayo saqhubekeka ngokhupha intente, zenza imali, wenza amatye, but mna asixhamli nomntanam. Umntanam lo udlalisa ngaye kangoba ngenye imini ude wambetha kulaa ndlu. Ekubonakala uba uyakhula lo mntana. Unento ethi apha endlini xa ethunywa unento egolozayo ngoba mdala ngoku. Ngoba ke lo mfazi wakhe akamboni ngathi ngubhuti wasemzini, ubhuti omncinci. So le ntwana iyakhula ngoku iyibhadla. Ehlobo isetyenziswa ngalo ingathi ayinamali, into nje yayindwebela loo nto. Inezitovu zayo zilapha endlini zemali yakhe, ziikhawushi zezemali yakhe. Uphalaze amanzi esitovini ngemisteyiki, ubile amanzi phofu esephezu kwesitovu. Saqhekeke lo mfana lo wesitovu, saqhekeke sasitovu. Unkosikazi yalo mfana ibuza kuye uba usophule ntoni isitovu. Uthi ke hayi mama khange ndithathe ilitye ndisibethe. Kuphalele amanzi, kuphuphume imbiza, yabe kanti yasophula. Kwafumanisa uba nalo mfazana uyamjamela lo mntana naye wajama. Unyana wam ufika kwakhe wafika wambetha la mntana phaa kakubi embhuqa kulaa ndlu. Qha ndathi xa ndimbuza mna, mfondini wenze njani, kutheni udumbile nje? Wathi ke hayi tata ndonzakele ebhodini. Ndamyeka kwahamba ixesha, bathe bephinde bexabana ngenye imini.
wanixelela uba tata ubhuti wayendibethela uthi mandijamela umkakhe. Yeah. Ndithi makuthini ujama uthi tata ungapha kwetafile sijongene uyathetha nami ndiyathetha but waphuma usiselile sithi mandiyamjamela. Ndabethwa ngubhuti. Ndithi kaloku wawundixelele kwa first day loo nto leyo boy. Athi ndacaphukela uthi ubhuti uyawusidubula sobabini uba ndithe ndakuxelela loo nto ngoba ndawuthi kuye bhuti ndizamxelela utata ngale nto enzayo. Wathi andikhange bomxelele ndakufaka imbumbulu kunye naye utata yakho. So ke yayindlela ayifihla ngayo lo mntana anganixeleliyo ngayo le nto yoba yena ubethwe ngubhuti wakhe but wathi wawudinwa waxelela ezonto kuba hayi bendisoyika tata uba ndingafuni ukulwisa nobhuti. Imake mkhuluwa imali ndifuna usitraka kakuhle esi story sakho. Okay. Uthi imali ezazi yayiphumile ayi3 million wathatha uinvestor yenye. Okay. Ibe 3 million tata yona uphuma. First qala kodwa uyisebenzisa ndiye kwelagqwetha ndaxela uba ndiswelekele inkosikazi yam phezu koba lathe mandiyibeke la 3 meter ndingayisebenzisi. Yeah. Kwathi kwasweleka inkosikazi yam lathi lagqwetha ndingayiphathi lathi mandingayiphathi la mali ngoba ayoyam ayoyalo mfana umuntu wayongulo. Ndathi ke mina hayi kulungile kwenzekile kuselapho ndisayigcinele imali ndingayiphathi singayiphathi sobabini ndingekazithenga izinto kwasweleka inkosikazi yam. Ndile kulo mfo uligqwetha ba hey bhuti nasi simanga manje kusweleke imama abantwana bam pha. Inkosikazi yam umama lo mfana hayi umama walo mfana inkosikazi yam. Ndithi kusweleke inkosikazi yam pha. Not umama lo wonzakele. Umama walo bahlukahlukana ngowe-girlfriend lo wenzakeleyo. Okay. Ngowe-girlfriend qha inkosikazi yam ibimthanda yami mababuye masizohlala lapha babe ndihlala kulaa girlfriend wathi masibuye sizohlala lapha endlini. Yeah. Sobabini nalo mntana balandela abanina wabakhe nabo bazohlala lapha so umkam bengenangxaki abantwana bam. Okay. So kula 3 million le bisirenovate ngayo sathenga nezimoto ke wandivumela ukuthi mina mandiyoyithatha imali ndingcwabe inkosikazi yam ndiyenzile loo nto yothatha imali ndingcwabe inkosikazi yam khanga ugqithe ne3 months yavela imali isithi 4 meter kula 4 million ngathi masoyivalela mntanam for lo mfana. Ewe tata hayi imali sinayo siyile uyivalela 4 million yile awuhambe awujikela ngapha woyithatha yedwa ngandixelile uba uyenze ntoni. Ndambuza Mfondini kwenzeka ntoni ngemali wathi tata kunemali ephumayo ngenyanga pha endiyifumanayo. Imali yantoni? Wathi inzala yayo. Ndithi Mfondini inzala yayo ayileza upressela down lento. Wathi ndiye ndabona uba mandiyeke loo nto ndithe mabayeke bangaphinde bandinike la mali ndiyiyekile. No mabhuti mani kwakuqala bungafananga uyile pha uyoyenza loo nto uthatha imali ngaphandle kwam. Wathi hayi ndaye ndifowunelwa ndabizwa uba mandize kuphele inyanga. Imake mkhuluwa eligqwetha into zalo mntana wakho zibhaliswe ngawo kweligqwetha. Zibhaliswe ngami. But lona lifowunela unyana akho ngoku. Ayililo elifowunayo. Hayi nditsho according to unyana ohlobo bathetha ngalo. Unyana sendibona ngathi unamagunya ngathi kunento eyazaziwa leligqwetha ngoba ndile kulo nam lathi lona ngokusetyela imali lathi ke lona lona into laliphanda imali yomntanam so ke ngoku lona lingaphandle kuloo nto endibona uba xa ndinawuphinda ndifuna usebenzisa lona funeke ndilibhatele ngoku ndilisebenzisela uba yena utya imali zam. Ndaphela ndiliyeka ndowutsho ekhoti ke kwakufike idate yoba masiye ekhoti. Xa ndifika ecourt idate ecourt for ntoni for nina nobabini. Siyoxoxa apha endlini ndimenzele i-protection order. Ke mkhulu ndifuna iqala apho ke ngoku. Okay. Iqale nini yaqonda uqale uyinotice nini ukuze ingxabano ke ngoku yenu nobayithu nalo mfana? Ndiye ndayiqaphela ndingekayiboni imali yam ngendlela athetha ngayo nam apha endlini uphethe engafuni enganixabisanga ngoba kuye kwafika umama oyi-witch doctor otshiza ngamayeza apha ndambuza ukuthi wenzani Mfondini apha endlini nalo mama. Hayi tata siyatshiza. Ndibuza for ntoni? Wathi for into ezimdaka. Ndabuza uba zintoni ezimdaka uzibonayo. Hayi tata khawume ndaqomba hayi makhe ndimyeke. Wasikwilela into yoba mna ndivule ifestire elapha erumini kum. Wabuya esuka estudio batata kutheni uvula ifestire kodwa siyaqhumisa. Ndithi no Mfondini
awukwazi uqhumisela mna nanto ndiyibonayo wena ke mntu unento oyibonayo nenkosikazi yakho ningaziqhumisela kwale utshize erumini yam andiyikholwa yiyo ndaphela ndivala iroom yam kwenzela uba mandingafiki sekutshizile ndiyivule futhi nala festiri ngapha for xa uqhuma izinto zakhe ngoba iyantsarha mna le nto ndinale nto ndinayo nephika so xa ndingena esimoko sale nto apha kum siyandirhaxa so andizifuni ezinto azenzayo apha endlini asavana okay uba wena tata ezinye izinto noba zenziwa nguwe wandikhomba ngento yoba udade wabo lo ndithi uyeza lo mncinci uthi ngapha esitishini wathi uyamazi uba uphindiwe wabulala umama ndibuza uba umama wakho wabulala nguphindiwe athi yena ewe ndithi emfo kwaba wandikwazi uziphendula ezo nto ngoba ndinaproof yaloo nto ngoba uphindiwe behlenyuka nomama wakho nam nawe khange kube kudala sesingazovana total singavani nje total wathi ucinga uba ndiyazi uba umama wabulawa nguwe nophindiwe zange siphinde sivane tata andivani naye nangoku ngaloo nto wayithethayo emveni koko ke mkhuluwa before seyenzeka lento sowuzithengile ke ngoku ezinto itavern nemoto yekhona itavern yona ikhona erawuna inkosikazi yam qha ndaphinda nongeza isitokho mna kuloo nto etavernini so ufika yena ifika le mali sekwitavern ifika kwitavern but i-down yabona so ndayibooster ke ngoku mna nabantwana ndabe ndisakhaneza afters uzibonayo phaa yayi-VIP yayi-VVIP kuyagcwala ngabantu kuhlalwa kweza ndawo ukhutshwa imali but andizazi ezo mali ezinto zenziwa pha zenzelwa mna azenzelwa lo mntana imali nathenga nenza nestudio somculo senza istudio somculo ezo nto zikhona nangoku pha kusisekhona istudio sisekhona istudio tata now nithengile ke ngoku uyambona ke ngokuba uyayitya rongo niyaxabana ke ngona xabana tata yes ukwaze njani ke ngokho masithi exesha eyenzeka yonke lento lena into sabhalwe ngawe xa nguwa onike ikhadi le yena basihlala kunye nawe ke ngoku ziyenzeke njani uba zikwazi ezinye izinto zingene wena ungayoblock ikhadi ungayocima izinto understanda ide iyotya imali ebe almost iyaphela andimbonanga uba wenze izinto apha zotya imali mna ndihleli naye ngumntu nje oright owenza yonke into nje right kumtata uthengele ihlangu uthengelele intwana izihlangu so wenza into ezirayithi so andikrobeli into mba wenze izinto ndizoyibona mna xa sixabana ndamfumanisa uba ehlobo elanganambeko ngalo senokwenzeka uyandilimaza nasemalini nomntanam ngoba akanambeko apha kumwenza nje so kwakhona ndiphakamayo kanti ndiphakama late xa ufika ebhankini ufika ukhondolo ndifika ebhankini ndibethwa ngo-0 bayalandelelana kula 4 million ndifuna uqonda ndihamba nentombi yam le ndithi ndiyayifuna la 4 million awuyifake kwi-investment ndibuza phaya ayikapheli mos iminyaka bendiyibekile for yona yenzeke njani uba mayiphume kwathiwa phaa intombi yam ikhona naye izayithetha loo nto kwathiwa phaa uthe yena ndisolekelwe ngumntana ndabuzwa ngubani bathi ke bona bamazi ndithi mna noba kwakusoleke umntu wemali kwakufanele uba ibe ndim olapha ebhenki but ozosayina into yoba masiyayikhupha nothi yonke futhi imali yongcwaba inawufika naku-1 million and xa ubabuza ke ngoba bayikhupha njani imali yakho ongakhange uyisayinele wena esegameni lakho eseakhawuntini yakho bathini bathi bona ndandivumile uba angayikhupha imali yam ndithi ke mna ayikho loo nto imali ndandithethe ngayo yayila 3 meter esasithethe ngayo ndamkhululela uba makazoyithatha njengoba sisakha sirenovate indlu wam ii-tiles azozithenga le 4 meter yona asinanto izayiphatha ade lo mntana abe neminyaka esondeleyo uba angazikhuphela imali yakhe aziyiphathi ayoyam ayoyakhe nanku umntu wayo into endayithethayo nangoku ndiye egqwetheni sisa laa nto ichaze uba siyivalele ngoba lathi lifuna ubona iproof yoba siyivalele imali igqwetha siyithathile loo nto sayisa kumsama wayibona umsama wayifotokopa kwanekopi epha kumsama enye yakulo mfana wam and wayibona imali uba yikho ke ngoko ndiyayibona xa ufika xa ubabuza phaya oba iswephi isuswe yaswaphi le mali abayazi uba uyise phi na imali kodwa ufikile yena intsuku ngeentsuku efika mhlawumbe kabini enyanga kathathu nakane enyangeni
So actually akayitransferanga uyitye ipha kula account. uyayithatha enye uyatransfera. Yeah. Ayitransferele to ezi numbers ke ezisename ndingazaziyo. Yeah. Zikhona ifamily lapha endingazaziyo ezi waphinda xa ebuzwa and utransfera le mali uyikhupha kwi-account yakho. ikhupha kwi-account yam ayitransferele for abo bantu atransfer imali ezinkulu ke kwabo bantu bakhe. yeyiphi le bhanki mkhulu? Ku-Absa lona ndandivalele kuyimali lomntana. And u-Absa wayivumela yonke lona wayenzeke wena mntu we-account ungekho? Ndingekho ngenxa uba uthi mna sasivumelene naye ndithi mna soze andidomanga uba ndanovuma ukuthi imali lomntana mayikhutshwe ngulo mfana. Zange ndiyamkele loo nto. Inzima. Zange ndiyithethe mna loo nto. Nditsho kubo phaa ebhankini ndithi ke ngoku nithi kusweleke umntana wayiba ke ngoku xa kusweleke umntanam ndingabizwa mna endizokhupha imali yam endizokwazi ungcwaba ngayo. Nenkosikazi yam zange ndingcwaba kube nange-100,000 nange-500,000 kodwa ndayingcwaba. Bawuthini xa kusweleke umntana ndikhuphe i-4 million yonke ndingcwabe ngayo. Ngoku lo mntana ke ngoku wayenzelwe le mali akasenamali ke ngoku? Akanamali tata. Angathi gqina lapho unestress ukufa ngathi bunothi gqi apha afike angayifuna uyichaza naye indima imali yakhe ba wayekho ngonto ndovalela imali. Ngathi ayoyalo mfana ayoyam nanku umuntu wayo. Yeah. And ngoku ke ngokumkhulu wa imeko eniphila kuyo cause ndivile wanikhupha kwapha endlini anisavani awusahlali kwapha endlini yakho and uyile emapoliseni uzama ukwenza i-protection order uzama umkhupha phaya amapolisa athi akangendawo. Kunjalo tata ndiyenzile loo nto yomkhupha nge-protection order kwafumanisa uba masiye ecourt. Sithe sawufika ecourt kwafumanisa uba yena unegqwetha kwathiwa mama ndofuna igqwetha lestates. Ndihambile ndehla phaa ezantsi kwe-Home Affairs ndafumana igqwetha kuthiwa nguLindy Jonas. uLindy Jonas ufune i-marriage certificate ne-death yenkosikazi yam, the letter of authority yamapolisa. Now la letter andikwazi uyifumana phaa emapoliseni ndingenayo i-marriage i-death ndingenayo nale marriage certificate. Ezo nto andikwazi uzifumana phaa. Xa ndiya e-Home Affairs andikwazi uyifumana i-marriage certificate yomngam. Bathini kwanikwazi? Bathi andikwazi uyifumana elinye ilungu lingasekho. Hayibo. Ndithi wayetshatwa ndim ngumkam lo. Ukuba bengumntana mhlambe luthetha loo nto ufuna i-death mhlambe binovakala but mna inkosikazi yam ayitshatwa ndim zanditshatwe yiyo futhi. Yayiva yenza sense. Ya ndithi ayitshatwa ndim laa nkosikazi. Lo mfana wam endibona ngoko wayothenga le death yalo mntana wathi wasweleka inoba wandivala kwezonto uba mna bandifikile ndingenzelwa nto phaa ngoba ndiye ndaphuma ndawutsho kwintombazana ehlala kwalapha ekuhlaleni ndazazi iofisi zayo phaa highway ndawuthi kuyo mayinditshekishele nje into enenkosikazi yam ngoba yayingcwatywa yiyo mhlawumbe i-death ikhona ikopi yayisheke phaa. Hayi laa mntana watshekisha akayiboni i-death apha. Into ufumene nje into ebhala amagama wenkosikazi wathi hayi namsebenzi nangamagama wayo nazo eza date zongcwaba kwam. Ina tata hamba nezinto uye nazo Home Affairs uzayilungiselwa nto ndile Home Affairs ndinikwe into ikopi phaa Home Affairs. Xa ndifika kuLindy Jonas athi uLindy Jonas no ufuna i-original and ne-marriage certificate. I-marriage certificate yam ilapha endlini nam nale death ndihambe ndihlala ndinyukwa nazo endlini nam kulapho ndingakwazi ukungena khona ngoba lo mfana undigxothile. But uthi xa kufika amapolisa buza kum wayendigxothile na. Andikhumbuli umuntu onogxotha abantwana bakho abancinci. Laa mntana lo khona enkwenkwe bilapha izondiphejela ifowuni. Yiyo ndenzela ipilisi kogula kwam. Yiyo ejonga iideyithi zam uba tata ufana uba uye ekliniki, tata ufana uba uya kwagqirha, tata nazi ipilisi amaxesha wam utya ipilisi laa mntana uyazazi. So ke ndimgcine ngelo hlobo uhleli ngelo hlobo and then noba bengandenzeli loo nto uhlala ecani kwam ngumntanam. Bagxotha laa mntana bona nenkosikazi yakhe. Qala inkosikazi yakhe afika ndingekho ndikwindlu eselayo uba ndiyathanda uhamba endlini ndotsho kuloo mzi. Xa ndifika kulaa mzi ibe ngumzuzwana ndihleli phaa kwagqile enkwenkwe ilila. Tata ndinengxaki. Ndibuza ingxaki yakho yintoni afondini? Athi umama uyandigxotha phaa, inkosikazi kabhuti. Ndithi mna uthini? Uthe mandihambe ndiye kuwe. For ntoni? Hayi andiyazi tata. Ndifuna uphakama mna ngomsindo uba uzapha kubo. Ndinqandwe ngabanye oomama. Owam umsindo kuyehla msinyane hayi ndiyeke. Xa bendinqanda wam asukuya sivile le nto ithethwa wona zaba nomsindo phaa. Khawulinde.
izawuza kuwe lento ndiyenzile loo nto ukubuya ndizapha endlini nalo mntana sekulate ndilale bangayithethi kwisuku elilandelayo kwiveki mhlambe yesibini kube lo mfana wami xa ndifika nale ntwana tata xa ngiqonqoza kucango lingezantsi tata andimfuni lo mntana apha endlini ndibuza ngoba kutheni athi andimfuni apha and ubuyathanda nawe ungahamba naye nguyeli ubuyathanda naye ungahamba naye ndithi ke akulungile ke mntanam zawuhamba qha nizohamba ngoku ndizawuzinika ithuba loba ndihambe noba kuninathi qha ndizawukhangela indawo yohlala endlini yakho endlini yam ayoyakhe kanawo nento zangathenga ngento zangathenga indlu eyakhe indlu nantsi abubona shop inkulu gqitha kuyiblue umzi wakhe uthengisile wazohlala apha endlini ufika kwakhe apha endlini kukho inkosikazi yam ngexesha ndihlala nomama wabantwana wenza izitena pha wenza izitena xa ndifika ndibuza kwinkosikazi athi hayi uthi laa ndlu ubhodise ngayo emagrambeni so ngofuna uzenzela iflat apha wawisa imithi yam eorange negwavela kuba ndilima ngolu hlobo wayiwisa laa mithi wenza le flat yakhe wangumntu ohlala eflat unendlu yakhe ayoyakhe le napha ikhona iflat yakhe pha endlini but ngokusendlini enkulu okay now anisavani ngoku asifani imali yomntana iphelile imali yomntana and now ufuna ke ngoku umuntu onokwazi ukucebisa aze namancedo uba hey ekwelelo hlobo umuntu akhutshwe endlini yakhe kusetyenziswa ii-accounts zakhe i-empty bank account uthi noba sowufake ezo protection order amapolisa akwazi uzingena and umuntu ozoyibuza ofana nam andiyazi andikayazi tata nangoku hence ndikubuza uba hey ingaba nyani lento le yenzekile because xa ucinga uba ibhanki kaloku especially ibhanki enjengo-absa ibimele uba ziyayikhusela nakanjani na ibimele uba imali awuyidrawi akayidraw ngaphandle komntu i-account ne-ID yakhe noba abe khona naye hayi yenzekile kude kutyiwe i-4 million yonke yenzekile tata bona aba bantwana benibulusa ngongothi umkhulu wakhe akekho lo ndithi udisable ngenxa yala meko yakhe ndaqima mandibuluse bobabini encinci le yena ngomdala ndathi mabandibuluse bobabini for bakwazi ugadana ndibuluse bobabini yonke into bendisebenzise 6000 for uthengela abantwana impahla ndedwa nothi kwimali yabo imali yami epeyi endizibekela yona khupha lo mali ndathengela abantwana impahla yena khange abe na support uthi ugxothwa kakho phaa endlini waphuma wazokwakha le ndlu hayi ndiphume ndawutsho kumama wabantwana kulaa ndlu yam ephaa ngaphesheya khona indlu yam ephaa ngaphesheya endiyakhileyo wangale mali alo mntana ngoba ndaye ndathetha negqwetha uba heyi ndicinga uba nomntana ndimakhele indlu ezaba yakhe apha kukowabo kule ndawo ndirinoveyitha kuyo ndenza izinto abe nendawo yakhe ngoba ngenye ixesha ngenye imini usezaba nenkosikazi yakhe afuna uzimela andifuna azasokola umntanam lithi ke lona no awukwazi ukwakha kulaa ndawo inalaa mama owayethe akamfuni lo mntana linda khulu zumakhele indlu endaqomba yena kayiva le nto ndiyivayo apha endlini no mandibakhela ndizothetha naye ngokumsama noma mandiyakhe le ndlu kanti indincedile loo nto ngoba zange ndiphume ndohlala amatyholweni ndiphume ndohlala endlini estena engu-4 rooms phaa ngaphesheya naphaya ke ndinekhawushi endizifakileyo endisithathe apha endlini ngoba isenzela balcony phaa besinekhawushi kuselelwa kuthi athi no nazi izitulo for uba kuselelwe kuzo ezi khawushi masozisa phaa ngaphesheya wavuma yabona ngondimkileyo thuthe khona indlu lapha ngaphesheya ndinethayile bendizayixhoma apha uyithuthele kulo mzu lapha yimali yalo mntana nantsi ale ndlu yakhiwe yithayile yalo mntana bifumbe apha ngasegeyithini kufuphi apha uyithengisile nebuyithengisile uphindile wathatha ikhawushi zam kwaphaa ne-ceiling zam ezi-ceiling zingena nayo ziduru eza-ceiling laa box yazo iduru wazithatha zonke eza-ceiling bizisenze phaa wazisa kwamakazi wakhe kwamakazi wakhe ngungapha ndiyazazi ezo nto besikungcwaba kwamakazi wakhe usista wakho kudade bomamakhe kudade bomama okay ndifikile ndazibona ezo nto qha ndabuza nto ndangcwaba mna ndisezifihlweni apha izinto zam nje zikhawushi zam nangoku phaa kwesaa studio akho nto nangoku ndilapha endlini kule nyanga ipheleyo ndive kukhali ihamile phaa ediliza laa mfana ediliza phaa laa mfana ediliza into zam xa ndibuza kwabantwana uqhekeza ibhalcony phantsi ukhuphe amaplanga lapha ngaphantsi andiyazi uba wenzani and etavern ke ngoku ibhalcony ayisasebenzi ke ngoku akho nto yenziwayo phaa kuthengiswa
into eyenzekayo waphela utywala baphela utywala tata so la business yayiphaya elandini yaphela nayo nestudio sabhanga ona kusisi nesilarha sabhanga sisibe kuthiwa silinde wena ntombi yami hayi uzongathatha into uzochoba becango tata ayinamsebenzi i-firstborn yeah i-firstborn yakho le yazi the reason why ndiyamfuna usisabela lapha ecango wakho omunye umuntu othi hey ingathi akaphilanga lo tata xa ndibona kwale nto ithethayo uba watyelwa i4 million watyelwa i3 million hey mana yenza sense yayokhutshwa eaccountini yakho hlala lapha ecango wakho sesiwami kamani sasihamba kunye nanembona wayitu ayenza sense tu umuntu asekhaya andifuna uxoxela sasihamba kunye ngokutshoyo sesiwami hey utata usibalisele esi story salapha kowenu and esibolisela efuna amancedo sisiwami kamandi uyafika naye and ebexelela xa siyenza sithetha na wakudala endifowunela imali masizapha xa sithetha senze sense man utata uphilile kahle uphilile apha engqondweni uphilanga uyaba intsha ngoku after etyele izimali zakhe kaloku ndifuna abantu bayazi uba uthetha into esengqondweni lo tata uphilile apha engqondweni uphilile le mali yangakityiwe nyana imali yakhe uthi ityiwe mina zange ndiyibone but ndandiyibonile izenzo zayo uyayazi uba ikhona imali but wawungahambi nayo wawuhamba yayihamba nelantina nebrother yakho sisiwam eyona nto iyenza uba mna ndidawuthe kakhulu ibiyilaa nto yoba uthi kubekwe i4 million ecaleni wayibeka for investment yayokhutshwa engekho yena inoba yenzeke njani into njalo ke mntasekhaya wena uyang nam ndiyang ebhankini yazi indlela bastraight ngayo xa ungena ID ngoyimali eyakho ebhankini yazi xa ungena card engekho umuntu lona indlela bastraight ngayo for uba kude kuyokhutshwa ityiwe i4 million yonke ikhona into njalo ikhona because saya eAbsa after yena efumaniseke into ba ikhona into eba imali yakhe ayiphuma after exabene no brother